Hati-hati, satu tendangan burung ini bisa bikin tulang patah. Bahkan, ada laporan bahwa burung ini bisa membunuh manusia. Ini dia burung kasuari, salah satu burung paling berbahaya di dunia. Walaupun kelihatan keren dengan warna biru di kepalanya, jangan coba-coba mendekat. Kasuari punya cakar tajam sepanjang 12 cm, mirip belati. Dengan satu tendangan kuat, mereka bisa merobek daging dan bahkan menembus tubuh musuhnya. Di habitat aslinya, hutan hujan Australia dan Papua, kasuari menggunakan tendangannya untuk melawan predator dan mempertahankan wilayahnya. Jadi, kalau ketemu burung ini di alam liar, jangan coba-coba mendekat. Lebih baik lari sejauh mungkin.